Nunglam sei ding gel ta to hi, si hi ada thata. Anu sisa insung le ale gam chu ka kana mun a chang jou ta. O ngai jing ka ka nunop lai ni chu. Naupang nuina insung gel tui bang a dap le. Insung kima nop lai ni ho chu ka kana mun a chang jou ta. Ei to pi pi dem o neo lai lungdei gol ngai ho hi. Chun nu ngai ta hoi lai puna se le tho ni noi a jal hi. Kimu kit ni um ta lou ding leiset a hin japi sei ding lou ding ka ka. O ngai jing ka ka nunop lai ni. Leigim mun hi a ngai ta poi, Zion Pakai loupi le min. Hallelujah ti a a hin la sa ve. Kipa chun lou chu a chang ui. Pa Boijang chunga pa thu sei uvin. Phat abana na chal pai pai u tiuvin. Lhansung thinsuna phat ahin Minister pa phat na pe tau tiuve. Tuni Pathen lungset loupi tah mai sangin inu ipiu ngaitah ana lhakisa Pi Hatkhonei Haokip ama hetjingna lhansung hon na kin nei thei dinga phat pha damna ipiu ipau Pathen min amasan kahin thangvah in ahi. Hiche lhansung hon na kin a dinga insung miten thei top soh pan nan la na chunga jong insung mite chung kipa thu kahin phongin, tengle program committee hon phat hitobang la thei dinga deisah nei nei chunga jong kipa thu kahin seiyin, chutengle ahung kikhom lamkai le mipi ho jouse nabonchauva chunga jong tuni kin thempu hina in kangailutna chibai kahin bol uve. Tuni phat kipa umtah bit le dama imu nau ahile go le mei na isuboi louva navah tah a kiman thei nau jong hi ana liam ta, ana um talou, inu ipiu le insung mite le ahung khom ho Pathen eingailutna jeh u ahi ti hi athah beh gel diu nom um kasan. Cha 13 hinkho kha minu kiti chu songdohpeh dinga lom tah hin, tengle hin chen boldoh insung mipa, Pa Jangkam le achate ho chunga jong pachatna le lunglhaipi umna, tengle loupi le toh dinga lom tah tong ihiuve tina thu jong avelin kahin phonge. Tuhin Pathen lungset umpina ichan nau toh kilhonin songdoh hon na kin a dinga hin Pathen lekhabu theng simna le abanban a chalna chu ana nei tau hitin. Pathen lekhabu theng Genesis bung 35, chang 19, 21 geiyin hin sim inge. Hiti chun Rachel ana thin, Ephrath lampi Bethlehem a chun akivui tai. Alhan khu chunga chun Jacob in songkhum khat aphut in, hiche hi Rachel lhankhum chu ahin, tuni geiyin amna laijin ahi. Israel akitol pai in, Eder in thingvum gal a chun ponbu asong e. Pathen in athu isim in jao athah in phatthei boh peh tauhen. I leiset hinkho mulou lam sao jot jing ihi lai in, Jacob le insung miten jong malam jotna kal asun jing lai in, Jacob a dinga ineipi ngai tah mai, deilhen tah mai Rachel ana thin, lamlah chun avui tahi. Eiho tonsot gam jotna ikitol jing lai hin, Nu Hatkhonei ama leiset hinkho akholjinna nikho le phat ho chu lhingin Pathen in choldon ana petan. Jacob in angailut a ineipi lhansong chunga songkhum atun bang hin, Pa Jangkam le insung miten jong minu ahilou ineipi ngailutna jal in hiche lhansong hi ahin phut uvin ahi. Ipacha uvin, tengle hitobang hi nei jou manang mo abol thei hilou, tup manang mo ajo thei hilou, Pathen panpina le tup le pankhomna jal ahi, ti hi akimun. Minu amaho pangkhom man tohdoh hi aloupi in, vengsung vaipo ho chung hin lang adang dang hijongle, pachatna lenpi kahin pen. Jacob in a ineipi deitah athi a chun, amden jeng poi, hiche muna lhan chunga hi kahin phungin, hiche chunga hin Pathen loupina chang hen lang, insung mite lengkhom ho ding lungmon lhamon hitahen. Pathen thu chan chu kahung houlimna hen lang, tun songdoh na kin lam chu nanei ute. Amtalou, Nu Hatkhonei Haokip, ama hetjingna lhansong, ama mel mu ding ta hijongle, amel a mu jing ding le, chunlouva pa jinga insung mite lhamonna hi dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin, Pakai lhacha, Reverend Doctor Nguljathang keiman, tuni nisim 31 July, 2021 ni hin kahung doh tan ahi. Achunga lekha kisun in sim ingting, kangailut, kasen Angkoi, late Mrs. Hatkhonei Haokip, 5/8/1953 to 10/5/2014, late Mrs. Hatkhonei Haokip hi, ana molliamsa Pu Thangon Haokip le Pi Neikholhing Haokip, Zounoi kho a cheng, chanu anina ahin. Adam laiyin minu pha, mi phatchom ngai, tu le cha ngailu gunchu tah le thutah a insung a panla jing minu ahin, Pathen hatna sung a insung a dia tao jing a lungmon umtah minu chu ana hi e. Adam lai sungin asungkon chapa 10 le chanu thum ana hingin ahi. Chule amin lou tute mi sagi ana neiyin ahi. Lunga milmon nadalhah naji keima Mr. Jangkam Haokip, nanaonu Mrs. Vakhotin Haokip, chule nalaigil ga pasal 10 le numei thumin hetjingna dingin ngailut lhansong kahin dohpeh uve. Minister Reverend Doctor Nguljathang Khongsai, Retired S. Khomunnom, the 31st July 2021. Tuhin Pathen henga taona phat chu lang katin. Taote. Lungset khotona dim vanam ka Pa Pathen. Ka nu ka pi ngai ta. Ana mol lem ta. Hatkhonei Haokip, ama hi amel a mu ding um ta hih jongle, ama khel a mu jing dingin, hiche song hi, a inneipu ngai tah le anao le achate ho sin kilungto tah in doh uva. Niso melhoi khovah loupi noiya kilom tah a hung doh thei a, sopi tijat angailu ho nei puikhom uva. Songdoh hon akin kanei thei tah jal un, namin thangvah in akom kipa thu kalhut nahi. Lungset them ka Pa Pathen, nang hiche song kidoh hi, a inneipu le achate, amotute a dinga lunghel lhaset konna hilouva, lungmon konna, kingailut punna, nang na hinna i becheh nau, teng le na gam a dinga thilpha tamtah toh nau hi dingin, nang hiche song hi lungmonna song le vangbohna song, kipana song joh in chansah in tia kahung tao ahi. Teng le Pakai, insung mite jong nangin ngailutna na thah in kankhom in, teng tah le lhagaovin athah in tilkhou din nakoma kahung taovin ahi. Tunia kin loupi tah mai, apa uvin a inneipi ngailut jal a, insung miten anu api ngailutna jal a ahin dohdoh u hi Pakai. Chul louva pa jinga amu jousen jong, nu ngailutna san dan le, hiche nu Hatkhonei adam lai dinga mi mantam tah le cha le nao vangbohna, midang lhangpi chungpeh a na vangbohna ana chang ahi dan te geldoh a nang loupina phondoh thei diuvin nangin phattheiboh in tia katao ahi. Hiche song hi amu jousen ngailutna vetna, itiham khat a lungnom ma le thil dang a suhsetna, suhbalna umlouva, ngailutna akep beh uva phatah a nang loupina ageldoh nau, teng le nu Hatkhonei ngailutna lungthim aputna hi dingin phattheiboh in tin jong kataovin ahi. Loupina nahung sangin kathum u phattheiboh din, i huhhingpu Jesu min a kahung tao ahi. Amen. Kipah e. Song thenso, lhan song thensona ineipiu Minister pa chunga kipa thu isei uvin. Abana phat ina manpi diuvin, Manasseh Khanglui Lom ho, phat ana piu diuvin. Amaho lasa sunga hi koitobang pahcha koi nom le phat na hung u ti mi na koi thei.